Аҭҵааҩцәа, аефир зегь раасҭа аинтерес зҵоу, зегь раасҭа илахҿыху адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Шаҟа иссируи ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Шаҟа иссируи ари аԥхын, агәырӷьара абжьқәа рыман ицоит, ицоит ургара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаҵа шәахәала изырҟьауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьо са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Бзиа избоит ари аҳауа, ус былуа ашоура иацу, иԥшӡоу абаҳчара ҳныҵалоит бжьала. Уабжьыра са исналоит, агәырӷьара абжьқәа рыман ицоит, ицоит ургара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаҵа шәахәала изырҟьауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьо са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаҵа шәахәала изырҟьауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьо са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. Сылахәмаруеит амра. Леон Лагәлаа иахьа иҭаххеит аԥсабара ацәырҵрақәа дырзааҭгыларц. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аԥхара ашьҭақәа рыла аҽаԥсахуа иалагеит. Аӡын ааигәахацыԥхьаӡа аԥшасрагьы иалагоит. Аҩызцәа, шәара ижәдыруама аԥша уаҩы ажәҩанаҿ ԥыҭраамҭак дԥырԥыруа, дышьҭыхны дшакуа? Џьара саԥхьеит, иӷәӷәоу адыд мацәысрак аныҟаз, Уилиам Ренкин аҳаирплан аҟынтә дҭыԥазаап апарашиутла. 40 минуҭ аԥша даргәаҭеиуа даман, дҳагало дылбааго. Анцәа иџьшьаны, хаирла дылбаанажьит нас. Абас иӷәӷәазаап аԥша амч. Адыд, уи амацәыс абжьоуп. Аԥсҭақәа реивысраан рыбжьара амч аҽеизнагоит, уи иарҿиоит амацәыс. Уи амч иарԥхоит аҳауа 1700 градус рҟынӡа. Аҳауа аҽеиҵнахуеит, иахылҵуеит атҟәацыбжь, убри ауп адыдрагьы закәу. Ихароу, иааигәоу адыд мацәыс. Ҳара иҳалшоит адыдреи амацәысреи рыбжьара асекундақәа ҳаԥхьаӡар. Иҳаус асекундақәа ҳшархынтә еилҳаргоит шаҟа километр иааигәоу ҳара ҳҟынӡа адыд мацәыс. Уи аҽыԥхьакраз иҳахьуеит. ижәдыруама аԥқьаҭымԥыл иаҟароу акырцхгьы шыҟоу? Индиа убыс еиԥш иаус акырцх амашьына асаркьақәа зегь ԥнаҵәеит, амгәқәа бжьнахит. Аҵарақәа зқьыла рыԥсҭазаара иалнахызаап аԥсабара ацәырҵрақәа иҵегь кы рацәала иҟоу. Амала сара исҭахуп урҭ зегьы еиҳа иманшәаланы имҩасларц. Амш бзиақәа шәзеиӷьасшьоит. Иахьа шәареи сареи амҩа ҳақәлеит уздызхало, акыр иԥшӡоу атәыла ссир Бразилиаҟа. Ҳхы иаҳархәоит аинтернет иҳанаҭо аныҟәаратә жәабжьқәа, авидеонҵамҭақәа, маҷк аҭоурых ҳагәылаԥшуеит, ажәытә аамҭақәа ҳрызхьаԥшуеит, уи адгьыл иаборигенцәа еилаҳкаауеит. Аҩызцәа, ҳара еилаҳкааит Бразилиа атәыла аазыртыз, маҷк акәзаргьы изнысыз амҩа, иара убас иахьатәи Бразилиа ахаҿы. Ҳдәықәышәҵа! Хараӡа зны, Бразилиа Европаа ықәнагалаанӡа, уи адгьыл иқәынхон шьагәыҭла изтәыз ажәлар. Дара шәарыцон, аԥсыӡ ркуан, ашәыр еизыргон. Дара биԥарацыԥхьаӡа ирыман рхатәы культура, рхымҩаԥгашьа, рҵас. Иаҳҳәап, аԥшьҭра гәараны иҟаз, излеицырдыруаз рыкәашареи рмузыкеи рыла акәын. 1500 шықәса рзы Португалиатәи амшынныҟәаҩ Педро Альварес Кабрал мшынла Бразилиа дыӡхыҵит. Индиаҟа мҩаҿыск иԥшааз џьишьон, аха иара иааиртызаап идуу, иԥшӡоу атәыла, уи Бразилиа азы иҿыцу эрахеит. Бразилиа знык ианаартха Португалиа иаколониахеит. Атәыла зтәызтәыз ашьақар злырхуа аҵеи, акофеи адгьылқәа ирықәаадрыхуа иалагеит. Уи акыр ифеидан. Аха уи адгьыл иашьагәыҭыс ауааи Африкантәи иааргоз аԥҳәцәеи акыр ирцәыуадаҩын, ибааԥсны иахьрызныҟәоз иахҟьаны. 1822 шықәсазы иҟалеит ахҭыс ду. Бразилиа ирыланаҳәеит ахы ишақәиҭхаз Португалиа аҟынтәи. Апринц Педро Бразилиа раԥхьатәи императорны дҟалеит. Атәыла аҿиара, аизҳазыӷьара иалагеит. Иахьатәи Бразилиа иҳараку акультура зныԥшуа, ачысхаа аҟазара иазҟазоу, аныҳәа ссирқәа аԥызҵо раҟны иҟоуп. Уа иқәынхоит милаҭ еилаԥса, еиуеиԥшым атрадициақәа ныҟәызго. Бразилиа рылаҵәахьеит иреиӷьу ашьампыл-апыласыҩцәа змоу, амузыка самбазшәа иалоу, аԥсабара ссирла зтәыла ҩычоу ҳәа. Бразилиа аҳҭнықалақь Бразилиа ахьӡуп. 1160 шықәса рзоуп Рио-де-Жанеиро аҭыԥан Бразилиа атәыла иагәны ианыҟарҵа. Уи ақалақь иалукааша архитектураала ибеиоуп, аҳаирплан аформа амоуп. Бразилиа ақалақь политикатә, культуратә, економикатә ԥшьагәыҭуп атәыла зегьы азы. Бразилиа иубаша, узхәаԥшыша даара ирацәоуп. Иаҳҳәап, акафедралтә ныхабаа Иисус гәыцқьа изку. Ахыбра даҽакы иалаҩашьаӡом, иџьашьахәу архитектура азыԥшаауп. Изыргылазгьы Оскар Нимеиер иоуп. Ахыбра ахыб хыхь ажәҩан ишьҭыху анапқәа иреиԥшуп. Убри архитектор иоуп Бразилиатәи амузеигьы знапы иҵызхыз. Аҿыц аамҭа иацныҟәо ари амузеи аҟны имҩаԥысуеит ацәыргақәҵақәа, акультуреи анаукеи ирыдҳәалоуп. Иҟоуп Бразилиа апарк, дасу иаамҭа шьахәла иахьеихигаша, уа апикникқәеи аԥсшьареи рҭыԥуп. Иҟоуп Бразилиа хәыԥшӡа ҭыԥк, акапелла аҭыԥ ҳәа иашьҭоуп. Уи аҳаракыра аҟынтә зегьы унапсыргәыҵа иқәушәа асахьа ԥшӡақәа аатуеит. Лузиано адәы аҟны еиҿкаауп аӡыршәрақәа, аскульптурақәа, уа ауп акультуратә хҭысқәа зегьы ахьымҩаԥысуа. Иҟоуп Бразилиа аскульптура «Ҩнапык» захьӡу, ажәларқәа ракзаареи русуцәеи аазырԥшуа. Амемориал ҷыдала изкуп Жуселино Кубичеко, аҩныҵҟа иҟоуп аекспонатқәа, уи иԥсҭазаареи иусуреи аазырԥшуа. Еиҭа ара иҟоуп аҭоурыхтә хҭысқәа зныԥшуа адәы, абаҟақәа ахьгылоу. Убас иҵегьы ирацәоуп зыӡбахә зымҳәаз аҭыԥқәа Бразилиа злабеиоу. Аҭааҩцәа рзы даара аинтерес аҵоуп урҭ зегьы. Уажәы ажәа лысҭоит Саломеиа Каҷаиаԥҳа. Саломеиа даҳзалацәажәоит арубрика «Ашьхардаз». Ачеиџьҳәаса кыр шықәсала изызҳауа чықьуп, мамзаргьы ҵла хәыҷык иаҟароуп. 5 метрак рҟынӡа аура амоуп. Махәла даараӡа еимҿаԥоуп, еимҿиаауп, акәыцқәа рылыҳәҳәо иҟоуп. Абыӷьқәа рацәаны иаҿассы иаҿоуп, иаазыхәхәоуп. Абӷьыхьтәи аган иаҵәоуп, ҵаҟатәи араӡынԥштәы амоуп, аганқәа аахагьежьуп. Ажәтәқәа даараӡа ирацәоуп, еизааигәаны махәык аҟны иҿассы иҿоуп. Ашәы рҿалоит амахәқәа иарыкәыршаны. Атиа ахьӡ ачеиџьҳәаса абрантә ауп иахьаауа. Иҿало ашәырк акы ҟәтыблак иаҟароуп, иҩежьуп, ифатәуп. Адунеи ҿыцҳәаса еиднакыло агәыԥ иаҵанакуа рахьтә хҭиа хкык иазҳауеит. Урҭ рахьтә Аԥсны иуԥыло убри акы ауп. Иазҳауеит амшын хәык инаркны уи иаԥну ахқәа рҟынӡа, аӡиасқәа рхықәқәеи аԥслымӡреи ахаҳәмақьареи рҿы иуԥылоит. Аҷыҷҳәаса иҿало ашәыр еиуеиԥшым афатә хкқәа рылырхуеит. Иаҳҳәап, асыӡбал, насгьы афармакологиатә ааглыхраҿы уи аҵиаа агәаӷьқәа ирылырхуа ахәша, ахәшәтәраҿы ахәархәара дуны иамоуп. Абри ауп иахьа ишәзеиҭасҳәарц исҭахыз. Абри ала иҳаиқәшәеит иахьатәи ҳдырраҭара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», астудиа Time. Имҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!